547. 2782. Check it. Oh, yeah. ai khou, kai la lou o, kai la lou o. Karamzan khang thuan o, kan ra sini. Hymdai kandiu, ai la lungniw san khou, hymdai kandiu. Kumloumei tuang, khatni mi tuang procession hei tat kei khang, kaduan damzuina damcloumei khang tei, thuanckumei ndauh khang nang ndauh tuang the. In the morning, before the procession, Father Nicholas had given the importance of Eucharist. What is Eucharist and how the efficaciousness of the Eucharist and how important it is in our life and how we need to, you know, take or how we have to approach. Ntian maengc khou Ravguangc gutlouna bam bammei kaganv khou hei, aniu guay thaylou nina e. Mi hei, meic rammei tuang church khou mak ge. Ravguangc anana bam the twmei lianloumei tuang kathuk karik hei, aniu guay Catholic Church khou na de naimei, mei hei, aniu guay tuang lan the twmei salou ni e. Kumpui zaeng khou ruina, John chapter 6, verse 54 khou tabui salou kan cho. Azanc azei latu latzangmei kaguay khang, thei sini, kamei thei sini, ringc dat puni, ringc bam laatow puni twna sa e. Nang aniu guay, Catholicmei puipu akhat swna, twna ganv swna, alau sw lana, aniu guay paap taanc makna, paap taanc lak ge twna ngam mak ge, taanc bam de. Kum bam sini Ravguangc lan lun khou, mei ka tabui sa, thow puni, azanc azei latu latzangmei kaguay khou hei, ringcsuangmei nai e twna sa e. Katuang katuang church ruina, tapamei ra kha, nzianlouna, bishop swna talou pure twmei tei kumna kaluaina salou ni the kumna. Kalou tei, announce swlou kan tei tu kan thum kan thum kan hei twlou kan tei ta ha. District administration ta thang rui ni katina, direction kai tei na sei hei, ntau, remittance hei, bung kadi twna, movement, maansei tuang movement hei katina kha, hei na exam khou rui, mei hei, banei, banei twna, line kata khang the, kalou ta kan thum, kan thum ta khang ta bammei tei. Hei kum tina, nthanmei Carlo Acutis rui salou kan sa. Holy Eucharist is the highway to heaven. Tingkauh kai tang khang, kaseng dai liangmei, seng dai, phun liangmei tuang seng, khamnamei tuang seng, khamnam makmei, khamnamei makmei tuang seng, tabui cho sa e, nthanmei Eucharist e. Thow kummei sa e, Eucharistic procession galouna, mei tuang kabai thayloumei kaguay thiu. Mass nai pi ganv khou, aliu zi nailou khou. Mass nai pi ganv khou, kabah thaylou khou. Ai sa lat ma sa nimei hei, kaipouc, ipu kani galoumei tuang pum akhat di the. Mei pum ta ai pulou pi ganv khou, apum hei, apum hamh mak khe. Apum hei, Khrista pum di the. Ai kumna, ai Khrista pum swmei kumna, thow kummei rui na ni, Khrista zanc kani kazay la tu zauc mei tu guay ni, Khrista pum di the. Committee 2025 kummei kum lau ni the. Thanduang na the, ntumei pang khou nang tu sanglaymei e, khatni nang na bam khou kathai Jisu ta sanglaymei e. thuan ganvpiu ganv suangna, lianniw lungting au o. Zingmei guang kum liam sini, nang riu rui ngalou. Abam tui khou kai liangmei, kun pang tei pulana. Aniu ramzian ndauhna, mi run swna run ni. Aniu ramzian ndauhna, mi run swna run ni. 2782. 2782. Check it. Oh, yeah. Hallelujah, tingzan niw. Nai la, lau o, nai la, lau o, pou bammei khou. Nai la, lau o, nai la, lau o. Ramzan khang chano, khang rasi.